Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj ua suav zog de kua txob, cov ntawm no yog kua txob na. Peb tsis ua dab tsi ces tuaj ua suav zog puag pem Xam Vam no. Tuaj de suav li kua txob, tuaj dob nroj kua txob na. Cov ntawm no yog kua txob zoo nkauj tiag tiag na, ntsuab xiab li qhov nej pom no na. Leej twg nyuaj ze ces tuaj nrog peb pab zog na. Ua suav zog mas kuj li kuj tshav xwb, lig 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 mam li los suav na. Los ces tab tom los nrog suav ntim kua txob rau cov hnab no, suav yuav thauj xa pais nram ub na. Lawv ntim ib hnab ib hnab yam no ces yog 10 lus thiab 5 khij, lawv muag ib hnab no tau ob xees na. Lawv nyiaj tiag tiag li. Ntawd tag kis koj nqa, koj lub plab mas twb nqe tas koj tsis nqa tsis ntim cov xeem nqa. Koj yuav nqa tuaj pub rau lawv mas lawv tseem hais tias xav nqa tuaj pub rau yus, yus tau thov yus ub yus no. Cov ntaum phab kheb thab ua ntawd a. Tej tawm no ces yog hav kua txob na, peb de yog hav kua txob zoo no. Txiv txov kua txob mas loj loj zoo nkauj xwb os, yog hav kua txob mas zoo nkauj tiag tiag na. Zoo kiag li yam li qhov thaij no na. Twb nyob Nej tsis mob laug pheb thiaj pub dab tsi na. Sab lawm.